El a nase diesocho di ougùstùs diesnuebe ochenta i nuebe. E ta kantante, areglista, kompositor, produktor, sound engineer, un músiko kompleto. Awe nos ta bai papia ku José Miguel Martes, Ito Martes. Bon bini den Dale Clave! Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Ban den dje! Optica Antillana, conoci como e optica cu prijs pa pueblo, habri di djaluna pa djabierne di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia y dos or pa seis or djatardi y djasabra ta habri segun cita. Caya Grandi 21, telefon shete unu shete, 88 diesinku, shete nuebe sinku, 88 diesinku. Y si bo bisa cu bo wak e propaganda aki den Dale Clave, descuento special pa bo. Simplemente campeon! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos. E kanal netamente boneriano. Nos TV. Papia ku otro. Siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora nan sa pasa buska nan ku bus. Pa bo sa no, antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 porshento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Bon bini bek den e programa Papia Bida. Kada momentu ora ora bo kuminsá konosé bo mes mihó, anto bo sa ken bo ta, bo distinguí e stèmnan for di ken abo ta. Bo tin tur kos, Jurany, tur kos. Anto tòg mi tabata tin un bashí. Ta habrí tambe pa e persona su perspektivanan. Esei ta importante den komunikashon, es no ami so uit mi mes, pero kiko e tambe ke, kiko e tambe pensa, kiko e tambe sinti. Dat is mijn redding. Laat het vertrouwen groeien in je hart ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná! Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente bon nochi, bon bini den otro Dale Clave awe nochi interesantisimo caminda nos ta papia cu e artista boneriano of e por ta biba afo e ta boneriano Of si e ta e no ta boneriano mes ta biba aki, internacional tambe ta bon. Awe nochi nos ta bay papia cu mi yama bo Ito, Ito Martis, esey ta bo nomber artistico. Si, si. Ito, bon nochi, danki pa drop in cerca nos un rato. Si, si, danki pa e invitacion, sigur sigur, anto mi ta contento di ta kinan cosnan. Ito, conta nos, boso semper nos ta cuminsa from scratch, con bo a cuminsa? Si. Cantante ta awor, no? Sí, cantante ta awor numa, sí. Sí, sí, sí. Conta nos, Ito. Well, mi ta bin di famia musico. Mi tata tambe cantante, el a saca algun album basta tempo, tempo cu ami ta mucha. Anto sí, famia musico di parti mama y tata. Anto mi a cuminsa toca Piano tambe ora for di chikitu, segun mi ku mi sinku seis aña mi a kuminsá mòrs ku instrumentnan kaba. Anto ku tempu mi a kuminsá siña areglá ku keyboard, e tempu ei ku diskèt. Mi ta tin un keyboard Yamaha ku ta por a graba kada kanal riba un sequencer den e keyboard mes. Anto mi a kuminsá asina ei, despues na skol Na SGB mi a bin topa ku Fruity Loops, FL Studio. Mi a kuminsá mòrse den nan, anto asina mi a sigui krese den e den e ámbito musikal. Promé komo kompositor, areglista, músiko tambe aki aya. Anto na 2019 mi a kuminsá komo kantante. Dikon te ku na 2019? Eigenlijk semper mi a gusta ta tras di cortina, tras di e piesanan. Mi gusta e trabou di den studio. Anto nunca eigenlijk a echt interesa mi canta riba stage, keseinan. Mi a yegi toca si den diferente ocasion. Mi tabata tuma parti di un banda cu yama True tambe na Corsou. Tempo cu mi a bay studia na una. Anto, sí, pero despues mi ta tin un algun areglonan ku mi no por haña un kantante òf un intérprete pa e kantikanan aki. Anto despues mi kasá a kuminsá a bisa mi, Dikon bo mes no ta kant'é? Si bo mes ta ta graba e demonan, pasobra ora mi ora mi komponé i areglá mi mes ta skibi e letranan, mi ta graba e demo pa e kantante sa kon e tin ku bai kant'é. Anto e tabata gusta e demonan. Mi famia tambe sa tende e demonan prome ku mi bende e piesanan. Den tono. Si, si. De señor nan mi kasá a enkurashá mi dikon no sak'é, dikon no saka nan ami mes kantando nan. Anto e ora ei nan mi a mi a disidí ok ban ban purb'é. Anto e ora mi a saka e prome kantika ku ta Den Goso. Pa ken pa ken tempo ku bo tabata produsí pa ken asina bo yega produsí sin kanta to pa Sí. kua kantante? Mi a kuminsá produsí promé pa ku ku artistanan afó dor ku mi mama ta dominikana mi sa bai Santo Domingo hopi anto einan m'a traha den studio hopi ku mi tio tambe foi chikí foi ocho aña ya mi ta Sinta set up mic ku ku e orarionan di grabashon p'e artistanan. Anto e ora mi a kuminsá eifó promé, dus e nòmbernan no ta konosí p'e públiko, pero lokalmente despues mi a kuminsá traha, mi promé kliente tabata Nathan Sanchi na Boneiru aki. I ku tempu mi a kuminsá traha ku Shamiro Anita na Kòrsou, Welly Rodriguez tambe, Amy, Nia Feliz. Si esei ta algun di nan ongeveer. Angelique Klooster tambe mi a yega traha kuné na Kòrsou. Sí, diferente kantante na islanan aki. Bo por bisa den gospel? Sí, sí. Den mundo di gospel mi ta mi ta traha. Aha, tur ritmo? Sí, sí, tur ritmo. E ta depende e kantante. Abo ku ta músiko sa ku tur kantante su Tin tin un ritmo ku ta klòp mas mihó ku su stèm, ku su manera di kanta. Anto e smak tambe, e smak personal di kada kantante tambe ta varia. Dus bo a misa pa un Shamiro mi ta traha mas un balada, bolero aki aya. Sí, mi a traha un hasta un bachata tambe p'e, mi a duna e challenge di traha un bachata p'e. Ku Welly mi a traha zouk. E kantika famoso tambe Dios bendiciona bo di Welly ku a pega bon. Esei tambe mi tambe mi a produce. Amy tambe mi a traha Bo Mirada, mi a traha ku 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 Amy. Dolor tambe. Dus e ta e ritmo ta varia, ta Bo varia. tin bo bo propio studio? Si. Sí, mi ta tin, mi, mi ta tin, ya, mi estudio semper a muda, no, no ku mi ta tin algu fiho nunka un kaminda. Ya. Por, ora, promé ku mi a bai studia mi ta traha gewoon na kas serka mi mayornan, despues na Kòrsou tabata na una mes, na campus, ora di graba stem sin tabata bai diferente estudionan, anto awoki ku mi a muda bin bèk tambe mi tin mi studio. bek na Boneiru. Ya, ok. E prome video ku bo a graba of e prome kansion ku abo abo kanta ta ta Den Goso? Den Goso, si. Esei ta e prome video tambe ku bo a graba. Si, si, korekto. Pero den pasado bo a yega graba, bo a yega traha den e parti tambe den grabamentu di video ke eseinan? No ami mes, mi a yega di, bo a bisa, yuda mi E kantantenan ku mi ta traha kuné, mi a, por ehèmpel, un Willy mes, mi a invit'é òf mi a dun'é e idea di traha ku e director ku ami sa traha kuné ku ta Decho, David Martinez. Anto e ora ei nos den den kombersashon nos a yega na un akuerdo. E ora ei Willy a bin Boneiru, nos a filma su videoclip na na Lac ku un par di locations mas. Pero no ku ami mes a traha riba e videoclipnan, sino mas bien mi sa yuda connect e contactonan ku mi tin pa nan por traha ku otro. Sí, sí. Dus mi videonan mes, kasi tur ku excepcion di net unu, tur ta Decho traha nan, of David Martinez a traha nan. Sí. Den goso, esei ta e promé piesa ku Ito a graba, e promé video, laga nos ban wak e. Ay tin poko hende ku ta daña ambiente, Nadun ta excelente, ni ta suficiente. Mi si ta agradecido y mi ta gradici bo, Bo a yena mi ku alegria y bo a drecha mi bida. Ay duna mi mas, nunca ta di mas, Haci mi capaz, mi no kere mas. Sa cu semper bo ta haya mi den goso. Tur dia mi ta lanta sinti mi gososo. Di tur mi bendicionnan m'a bira goloso. Mi no por yuda pero mi ta sinti mi gososo. Ta un goso djariba. Di esun ku ta na mi alegria. Ta na mi bendishon tur dia. I mi ta gradisié na rudia. Ku Kristu mi Señor bo por. Ta e ta duna pas kita bo temor. Ora di peliger e t'e protektor. Kere mi den Hesus bo ta vensedor. Ai duna mi mas. Nunka ta di mas. Hasi mi kapas. Mi no kere mas. Sa ku semper bo ta haya mi den goso. Tur dia mi ta lanta sinti mi gososo. Di tur mi bendishonnan m'a bira goloso. dale mambo. Paraíso, ay qué rico. Bo sa ku semper bo ta haya mi den goso. Hey, bo ta haya mi den goso. Tur dia mi ta lanta sinti mi gososo. Hey, mi ta sinti mi gososo. Di tur mi bendishonnan m'a bira goloso. Hey, mucha sa hasi goloso. Mi no por yuda pero mi ta sinti mi gososo. Hey, mi ta sinti mi gososo. Ay dale mambo. Paraíso, ay qué rico. Den goso, el a bira hit. Sí, sí. El a bira hit. Konta nos un tiki den kanshon e di una idea. E idea, eigenlijk e e kantika aki segun mi ta esun mas lie ku mi a traha, kiba den mas korto tempu ku mi a traha den tur e e singlenan, e kantikanan ku a sali kaba. E simannan trahando ei mi tabata mi tabata basta con hopi contento eigenlijk. Awoki awoki mi no ta corda e e e dicon e e motibu pero si mi ta tin mi a cuminsa pensa ok mi tin mi tin mi cantica den mi mente no mi tin e cantica bon pa bay saca un tiki mas despues pero laga mi traha algo pa mi por cuminsa pa mi por introduci mi mes como cantante afo Eifonan. Anteor mi a mi a stal di inventá un ritmo mesklá ku ta entre e tin un tiki regeton, e tin un tiki merengue, un tiki ritmo kombiná, un tiki zouk. Entonces di nan ei mi a kohe kosnan, elementonan ku mi gusta di e ritmonan, anto mi a traha e ritmo ei. I ya, skirbi su letra. Den un siman di tempu ongeveer mi a skirbi letra, areglá, graba tur kos. Anto despues mi a mand'é pa Decho, nos kuminsá plania pa videoclip. Ami kuminsá, ami ku mi kasá a bula bin Boneiru. Nos a traha riba e videoclip tambe mi ora e filma, anto lans'é. Anto e acogida tabata hopi mas grandi di loke ami a verwagt. Loke abo mes a verwagt. Si, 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 si. El a koe mi, el a koe mi di sorpresa. E prome single ei, te awe e ta favorito di hopi hende. Si, si. Awe shownan, awe nos ta bai wak e videonan ku Ito tin. Nos ta ban ku mira bo dilanti, esei tabata e di, e di dos, no? Si, si, e di dos. E di dos ku bo hasi. Si, esaki mi a Mi a lansa esaki nèt despues ku mi a regresá di mi nominashon di Grammys na na Las Vegas den den luna di novèmber. Mi a bini fo'i Las Vegas un par di siman despues mi a lansa esaki. Ban wak esaki promé despues bo ta konta nos un tiki den nominashon i tambe. Oke, oke. Ban wak e. Ban ku paso firme pa nos avansá. Mira bo dilanti pa bo alkansá. No bira ni na man drechi ni na man robes. Ku Jesucristo dilanti nos ta bai di mes. Pone tur bo konfiansa den su man. Eso por yuda bo, ai kere mi mi ruman. Pone bo peticionnan den su man. Eso por yuda bo i e lo contesta nan. Djis tene curashi i no wak patras. Bendicion ta cerca, lucha un tiki mas. No laga bo wowo kita ni no desvia. Cu Jesucristo dilanti lo bo triunfa. Eso por yuda bo, ai kere mi mi ruman. Eso por yuda bo, i e lo contesta nan. Konfia den Kristo. Oi, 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 e ke yuda bo. Ai, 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 konfia den Kristo. Dun'e tur bo petishon i e lo kontestá nan. Kiko? Paraiso, ai ke riko! Sabroso! Mira bo dilanti, no wak patras. Keda firme mi ruman, konfia den Señor su plan, den Señor su plan. Mira bo dilanti, no wak patras. Dun'e tur bo petishon i e lo kontestá nan. Bis'e di bo salú, e lo yuda bo. Di bo trabou, e lo yuda bo. Bo estudionan, e lo yuda bo semper. Konte di tur bo problemanan, e lo yuda bo. Bo pruebanan, e lo yuda bo. Asta bo enemigunan, e lo yuda bo semper bai. Ai, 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 konfia den Kristo. Oi, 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 e ke yuda bo. Ai, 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 konfia den Kristo. Dun'e tur bo petishon i e lo kontestá nan. Kiko? Paraiso, ai ke riko! Mira bo dilanti. Anto kon kon a bai ku esei? Kon a bai ku e akohida di esei? Esei e no a ranka sali meskos ku den goso. Eigenlijk segun mi por ta ya mi por bisa e dikon por ta e tin te maken ku e temporada ku mi a saka e single e tabata final di novèmber komienso di desèmber. Ya e tempu ei ta kantika di Pasku ta zona mas na radio. Pero si mi e ta mi sa di basta hende ku ta nan kantika faborito di tur mi piesanan. Kiko tabata e lapso di tempu eigenlijk den e dos? Den e dos nei, segun mi ta shete luna, seis òf shete luna despues di e promé mi a saka e di dos aki. Ok. Si. Anto Mane awaki awendia kos ta otro no. Sí, sí. Antes ta album ku CD ku awaki ta uno uno bo ta manda dan uno uno. Sí. Ya den mi kaso mi no ta por otro dor ku mi tin trabou plus mi ta produsí ketu bai pa hopi kantante mas tantu internashonal sí pero algun lokal tambe. Anteori ta ta den mi temponan liber mi ta trahando mi ta traha riba di minan tiki tiki. Anto esei ta pone ku e e album mi mi kier a kaba ku e album pa 2020 pero awoki nos ta nos falta un par di kantika pa finalisa e album pa e por sali pero e proyekto di di Paraiso di mi ke a el a el a el a duna su tempu la kana la kana. Konta nos di e nominashon. Si. Wèl, e nominashon ta pa un proyekto internashonal tambe ku mi a hasi. Esei tabata pa un kantante ku yama Alex Zurdo, di e ta un puertorikeño bibando na Merka, muzik urbano, dus mas regeton, trap music, pero e tin e tin su sabor tropikal tambe aki aya den su kantikanan. Anto e ora mi a fungi komo producer di di kuater di sinku kantika. Anto di di henter e album e mi ta tin sigur un tres single. Dus loke ku nan ta hasi ayafonan bo a mester si e album tin un dies pa diesinku kantika. Nan ta sinta ku nan team skohe kua ta bai bira manera e single promoshonal pa bai radio. No ta tur kantika ta bai radio òf ta en videoclip, nan ta sinta skohe. I di e sinku kantikanan ku nan a skohe, e tres tabata di mi. Anto, ya, despues un par di luna ku e CD a lansa, e e kantante mes tambe bisa mi ku e kantikanan ku ami a produce p'e a kibra rekòrt di views p'e na na YouTube. Un di nan mes a haña un miyon views den un dia, den bintikuater ora. Sí, sí. E un anto e ora ei tur eseinan a pone ku e proyekto a a bira algu ègt grandi. Anto nos a haña e nominashon, nos a bin haña sa di nominashon den sèptèmber. Ami ku mi kasá tabata na Orlando. Nos a bai ku fakansi un ratu, anto nos a bin haña sa di e nominashon. Ku a kue mi di sorpresa mes mes ke men semper mi a hasi wega ku ku algun di mi koleganan, si por ta esaki si ta e nominashon di Grammys kesena pero nunka mi no nos no ta ègt kere esei. Te te dia kila sosodé anto ata mi bo kore wak ta kon ta hasi inskribí unda mi ta haña mi mi invitashon tur eseinan pero despues tur kos a kana nètjes nos ta bai Las Vegas un weekend ei anto tabata ègt tremendo. E evento tabata hopi grandi, hopi grandi mes. E tabata den e MGM Grand. Men bo tabata sinta meimei dje grandinan. Meimei dje grandinan, si, si. Si, hopi bon. Dus e tabata ègt tremendo, ègt tremendo. E sintimentu mes. Bo sa, den den comienzo mi a dura mi sigur un tres dia pa mi pa mi kere, si si si, den prome instante esun cu a esun cu a mi a bin haña sa dor di un post di un colega cu tambe a produci den e album ey. El a poste na Instagram, anto mi a wak e kos, mi a hari, mi a bai message e bisa, ey so, bo por hasi wega nan aki bisa hende ku nos a wòrdu nominá, bo ta bo por gana hende ku nan. E di ku mi, no Ito, di bèrdat nos a wòrdu nominá, no ta wega. Mi di kuné, gaña, manda mi link òf mustra mi, mustra mi algu. El a manda mi un link ofisial di di Grammys, mi bai wak e, anto en bèrdat mi a mira einan ku nos a wòrdu nominá. Kiko? Kuminsá yama famia. Mi tin dos primo na Hulanda tambe ku ta hopi den den muzik, anto mi a puntra nan tambe, nan sa nan tambe sa hopi, nan di ku mi si to, ta asina mes, nominá mes bo ta oke pa pa Latin Grammys, dus e e ervaring tabata ègt úniko, anto e stage i nan nan e e hombo, grandi organisashon di otro mundu, otro mundu, e kos ei tabata ègt tremendo pa ervara. Sigur sigur. Sigur sigur. Sí. Anto wak, ki un nominashon asina kiko ta nifiká pa un producer? Kiko ta nifiká? Òf pa un artista? Pa. Òf den e kaso ke un producer. Sí, pa pa un producer esei ta nifiká ku bo a yega e nivel respetá mundialmente. Tin wowo riba bo yori. Sí, sí. Record labelnan ta ta aserká artist otro artistanan tambe ta aserká pasobra mayoria bia e e idea tras di un Grammys un nominashon ta basikamente pa ta un muestra muestra ku e persona ei ku a wòrdu nominá ta den esnan di nivel mundial bo sa ku tin un standard haltu di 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 músika i di nivel en general. Anto, sí, esei a yuda habri hopi porta pa mi, sigur. Anto, te dia djawe mi ta topando hopi artistanan nobo ku ke kuminsá traha ku mi òf ku a tende di mi kantikanan òf loke nan loke nan kuma traha, anto nan ta ègt interesá. Sí, ok, ok, interesante. Bueno, Shona, nos ta papiando ku Ito Martes. Awenochi, un músiko kompleto. Nos ta bai tin mas video di dje tambe den e di dos parti, sigur sigur, pasobra ku loke ku el a produsí aki anto di un produkshon di nivel hopi haltu tambe. Sigur sigur, tantu músika komo e video tambe hopi bibu, hopi bon. Nos ta bek un djisi, keda ku nos den Dale Clave. Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Banda en dje. Optica Antillana, conoci como e optica cu prijs pa pueblo. Habri di djaluna pa djabierne di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia y dos or pa seis or djatardi. Y djasabra ta habri segun cita. Caya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. Y si bo bisa cu bo wak e propaganda aki den Dale Clave, descuento special pa bo. Simplemente campeon! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora a pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 porshento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Bon bini bek den e programa Papia Bida. Kada momento ora ora bo kuminsá konosé bo mes mihó, anto bo sa ken bo ta, bo distinguí e stemnan for di ken abo ta. Bo tin tur kos, Jorani, tur kos. Anto tòg mi tabata tin un bashí. Ta habrí tambe pa e persona su perspektivanan. Esei ta importante den komunikashon, es no ami so uit mi mes, pero kiko e tambe ke, kiko e tambe pensa, kiko e tambe sinti. Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, nos ta bek den Dale Clave. Awe nos ta papiando ku Ito Martes. Nos ta pone kanta. Aki nan ta bai sin kanta un piesa, bo tin ku kanta un sikiera un pida, brother. Sí? Nos ta aki, nos ta Sigur, aki. sigur. Ito, laga nos papia un tiki, un ratu, prome ku nos bai ku e siguiente videonan, pasobra nos ta bai pasa tur e videonan awe. Ban papia un tiki di produkshon, di produsí. Abo komo producer, komparando e tempo ya ku awoki, e music business, kon e ta kompará ku e tempo ya ku awoki? El a. El a kambia basta. Algun kosnan a bira, ban bisa, mihó. Tin kosnan ku ta ménos ménos bon den e sentido, ban bisa, e parti di music business pa ku kobramentu pa e kantante a bira un tiki mas difísil. Awor ki mayoria kantante foral internashonal ta biba di konsierto, presentashon, en bes di benta di CD. Antes bo por a bende basta CD, esei tabata un bon entrada. E asuntu di views. Splika nos un tiki di esei, e views ei. E ta trese sèn pa bo, pero ki ora e ta trese sèn? Ora bo yega tantu miyon, kon kon esei ta bai? Kon e bes esei ta? E ta e ta varia basta. Ami mes no ta mirando sèn ainda ku mi ku mi videonan. Pero basikamente kada un miyon views ta ekivalente ku mil dòler mas o menos. Mas o menos, depende depende na unda e e video a wordo di play, e tin su factornan cu cu ta cambia aki aya, pero e e mundo di royalties e ta algo hopi deep, tin basta cos cu mester siña di dje, ami mes ta bay ta siñando tiki tiki, pero. Ya, esei e ta un e ta bon pa esnan ku ta grandi, ku tin hopi number, ku e numbernan ta grandi, e viewsnan ta hopi, pero pa un ku ta kuminsá e ta un tiki. E ta tuma tempu. E ta tuma tempu, si, si. Pero e ta tuma años, no? Si, Bo por bisa. si, e por e por tuma añosnan. Si bo tin un record label e ta dura ménos, depende e deal ku bo ku bo sera tambe, e por dura ménos. Pero, si, si, esei basikamente ta e asuntu. Anto, ya, p'esei mes mi ta bisa ku awendia bo tin e e fasilidat ei ku mas bien ta kumbiní e públiko, pero no e artista mes den e sentido ku ántes un CD ta kumbiní e artista, pero e ta kosta e públiko un tiki. Pero dor di esei tambe si e artista por a kubri gastonan di siguiente produkshonnan, keseinan. Pero awoki mayoria artista of kantante ta biba di presentashon. Pasobra sigur si bo tin un record label, hopi di e royaltiesnan no ta mesun no ta mesun tantu ku loke bo por a gana si ta tin benta di CD. Pero pa bai bek riba e parti di produkshon mes, Esei si a bai hopi hopi dilanti. E mundu teknológiko a pone ku grabamentu awoki por tuma lugá riba un laptop chikitu. Sí, korekto, bo ta mira tur hopi di e e hóbennan, mucha yòn ei ta fásil nan ta graba awendia. Sí, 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 I video tambe, no? Sí, Tòg juist, ku un bon video tambe. kalidat, sí. Sí, sí. Ku un sound card tambe pareu ei, ku mic. Bo no mester tin ègt un studio grandi pa pa bo por tin produkshon musikal. Si bo mester tin konosementu musikal si pa bo por yega un kaminda. Anto esei ta tuma su tempu. Bo ta kuminsá na un nivel anto ku tempu bo ta bai ta desaroyando esaki. Dus e parti di produkshon mes di grabamentu esei si a bai hopi dilanti, el a bira hopi mas fásil kompará ku tempu ta graba tabata graba ku kasèt. Of tempu ku ami ta tabata areglá ku disket ke esei nan riba keyboard, esei ta mambo. Hopi tempu a sa dolé kabes. Sí, sí, sí. Sí, dus, pero awoki el a bira hopi fásil. Sí, sí. Ban ban wak un un video mas, nos ta sigui kòmbersá. Nos ta ban wak Stima bo mas, no? Esei ta e siguiente ku bo a graba. Sí, esei ta e di tres. Laga nos wak e kaba nos papia un tiki di dje. Ok. Ban wak e. Mi ke stima bo mas. Paraíso baby. Kada dia mi ta admira bo. Kada dia mi ta anhelá bo. Ai mi no por sin bo, mi no por sin bo amor. Bo presencia ta inevitabel i bo amor pa nos incomparabel. Ai nos mester di bo, nos no por sin bo amor. Ai den mi ser i un anhelo, Señor, siña mi con stima bo mas. Mi kurason ya. pa nos inkreibel. Mi ke ta serka bo, serka bo Señor. Ai tin mi sed i un anhelo, Señor, siña mi kon stima bo mas. Mi kurason ya ta bati pa bo, Señor, siña mi kon stima bo mas. Mi ta admira bo, mi ta stima bo, bo ta mi forti, mi baranca, ora cu mi lanta. Mi por caba imagina e amor cu bo a demostra. Perdi mi tabata, sin salida y bo a presenta, mustra mi e caminda. Bo a duna mi e deseo di mi curason, mi ta admira bo, stima bo, Señor. I un anhelo, Señor, siña mi kon stima bo mas. Mi kurason ya ta bati pa bo, Señor, siña mi kon stima bo mas. Den skuridat mi tabata biba tur perdí, pero bo a prepará un salida kla pa mi. E salbashon ku bo ta tin pa mi m'a tum'é, i awor ki mi ta liber dor di dje. Stima bo mas. Konta nos di esaki, kon el a wòrdu produsí, e idea, konta nos. E kantika aki t'esun mas bieu ku mi tin, eigenlijk, dor ku mi a komponé i areglá esaki ku mi diestres, dieskuater aña, tempu ku mi tabata na SGB ainda. Ami ku un bon bròder di mi, Joel Paula. E tempu ei nos tabata hunga hopi Nintendo 64 ku ku PlayStation keseinan. Anto e ora ei un di e anochinan ku nos ta tin up all night ta hunga Mario Kart keseinan. Ta tin hungando un idea bin na mi mente algu musikal, mi a kore bai den kamber bai Habri Fruity, FL Studio of Fruity Loops tempu ei. Anto mi kuminsá traha riba algu, anto mi ta tin un melodia ku e un idea pa un koro, despues e otro bròder mi bin a bin pa puntra mi, hey, bo a bai larga ei, ke pasa? Te ora ei nan e tambe bin tende loke mi a traha, nos a sinta traha riba e letranan, e a skibi e rap ku ku ami a rap den e kantika. Anto einan e kantika a nase. Pero nunka nos no a saka kantika, nos a grab'é ku tur kos e tempu aya ku stem di mucha, pero awor ku mi ta tin ku reareglá e e kantika pasobra ya mi stem no ta ku e tono nei mas. Si, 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 stem a bira bas, dus e ora m'a reareglá e e kantika, pero basikamente ta sona kasi similar, algun zonido un tiki mas moderno ku e tempu ei, pero e letranan si a keda Intacto, mescos mescos. Ok, ok. Si, anto e ora ei manera manera semper mi ta mi ta mand'é pa Decho e ora ei, cuminsa plania pa filma. Tambe ami cu mi casa bolbe bulba bula bin Boneiru, anto nos a traha riba e videoclip e ora ei mesora shoot e. Anto e reaccion di esey tabata? Esey tabata tambe hopi bon, hopi bon, hopi gusta. Mi e prome zoek Ku ami mes a kanta tambe. Zoek kon ku bai bin e ta gusta den nos islanan, dus el a kai den bon tera. Zuiver, zuiver, zuiver. Ban ku bo gracia, esei ta huntu ku Amy, no? Amy, si. Huntu ku Amy. Laga nos wak, nos por papia di esei tambe. Ban wak e. Grandinan a siña mi stima bo enemigunan. Bendishoná tur bo hatersnan I laga Tata deal ku nan Grandinan a siña mi stima bo enemigunan Bendishoná tur bo hatersnan I laga Tata deal ku nan. Tata duna mi di bo amor i komprenshon. Duna mi di bo grasia, oh, oh, duna mi di bo amor. Duna mi e forsa pa mi por trata nan mihó. Duna mi di bo grasia, oh, oh, duna mi di bo amor. Ai duna mi di bo grasia pa mi por trata nan mihó. Nan ku ta saka djente, miéntras nan no ke mi bon. Amigu di ripiente, ku kara inosente, ta bira diferente, ora ta kumbiniente. Mustra mi ken ta ken, hala Hudas fo'i mi, ai por fabor. Ta rekerí hopi amor, p'esei duna mi bo favor. Tata duna mi di bo amor i komprenshon. Duna mi di bo grasia, oh, oh, duna mi di bo amor. Duna mi e forsa pa mi por trata nan mihó. Duna mi di bo grasia, oh, oh, duna mi di bo amor. Tin hende envidioso si mi sa, tin ku no por mira bo pinta, algun ku ke kibra bo si mi sa, Kòrda ku Tata lo handle ku nan. M'a pidi Señor, Mustra mi ken ta ken, hala Hudas fo'i mi, ai por fabor. Ta rekerí hopi amor, p'esei duna mi bo fabor. Tata duna mi di bo amor i komprenshon. Duna mi di bo grasia, oh, oh, duna mi di bo amor. Duna mi e forsa pa mi por trata nan mihó. Duna mi di bo grasia, oh, oh, duna mi di bo amor. Grandinan a siña mi stima bo enemigunan. Bendishoná tur bo hatersnan I laga Tata deal ku nan. Tata duna mi di bo amor i komprenshon. Duna mi di bo grasia, oh, oh, duna mi di bo amor. Duna mi forsa pa mi por trata nan mihó. Duna mi di bo grasia, oh, oh, duna mi di bo amor. Duna mi di bo grasia, oh, oh, duna mi di bo amor. A E M Y A. Bo Grasia hunto ku Amy. Yes. Cijfer, konta nos. Si, esaki a produsí esaki na Kòrsou. Ami ku Amy, ya, nos tin basta tempu ta traha huntu, ami komo producer riba su kantikanan. Anto e ora e ta mi promé featuring komo kantante. Anto e kantika, ya, tabata fásil pa traha kuné pasobra mi konosé basta tempu kaba. Kantika a bai bon, e videoclip tabata super, segun di loke mi a tende, esaki ta un di mihó videoclipnan pa e públiko di mi. Atrobe decho e bia aki ku un team mas grandi, ku su team di su hóbennan ei ku el a e ta siña train, nan tambe a hasi un bon trabou. Anto ya, esei a pone ku por a yega na e resultado aki. Anto e kantikanan, nan eigenlijk nan tur tin un bendishon spesial pa esnan ku ku ta ku ta skucha nan, ta tende nan. Anto e ta toka, el a toka di, e kantikanan a toka diferente na diferente manera. Anto esei ta, esei ta e great di e kantikanan. Sigur, sigur. Yes. No ta bai sin kanta, brother. E mic, e mic. Dale pidi, no pidi, no pidi mesa bo. No si un video mas nan, pero no se laga kanta un pida prome, ha? Ay de mi ser ti un anhelo, Señor, siña mi con stima bo mas. Uh oh. Mi curason ya ta bati pa bo, Señor, siña mi con stima bo mas. Uh oh. Eh. Eso. Zuiver. Oké, bai, oké. Bai, bai. Zuiver, zuiver. Oké. Ito, um, nos ta yegando final aki. Nos ta yegando final. Um, Sí. Kiko ta bo, um, bo plannan pa futuro? Kiko bo ke logra, bo ambishonnan? Awoki mi plan futuro, awoki, ya, awoki mi plan ta pa kaba e album. Mi ta trahando riba un single mas ku ta si trahando riba un ko kandela ei. Dus keda pendiente na mi rednan sosial. Anto ya awor ki mi falta un par di kantika pa mi finalisa e album anto pa release e album. Esei ta mi plan pa e aña aki. Mi ban spera ku tur e trabounan ku mi tin mi logra esaki. Ohalá mi por saka e album den augustus òf sèptèmber. Nos ta wak kon e ta bai. So, mi a plania pa mi pa saka e aña pasó, pero e fecha a lo keda schuif. Dus nos ta wak esei. Anto despues di e album, ya mi ta kere kisas traha riba un otro un otro proyekto. Ku tin un un otro sfer kisas, pasobra esaki ta un tiki mas tropical. Kisas mi keda ku e e e tema tropical ei. El a duna bon resultado. Si, si, el a duna bon resultado. Kisas mi keda kuné por ta mi kambi'é nos ta wak. Òf, si. Komo komo kantante o komo producer bo? Komo komo producer mi lo sigui produce pa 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 mas hende, pero ménos. Tiki menos pa pa mi por tin un tiki tempu pa esnan di mi mes, ku e tiki tiki m'a hala atras pa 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 tuma trabou pasobra e ta muchu hopi. Ya, ya. Anto produkshon ta kon ku bai bin ta detaye hopi trabou hopi oranan tras di un kantika. Si, sigur. Dus. Tell me about it. Yes, yes, abo sa sigur di esakinan. Si. E ora ei. Sí, pero mi ta spera ku mi por haña un di dos nominashon. Nunka bo sa. Great, sí. Dus mi tin tin proyektonan ku mi ta m'a traha riba dje ku tin potenshalnan. Nos ta wak kon ta bai ku nan. Pero lo ta great pa por por bolbe wòrdu nominá pa Grammys tambe. Saka kara di Boneiru. Ora ora mi yega enanan, òf tempu ku mi ta traha enanan, último e tambe nan ta puntra mi, ey bo aksènt ta straño, di unda bo ta? Di Brazil? Anto mi ta bisa nan, no, di Boneiru mi ta. Para splika nan, mustra nan riba Google Maps unda Boneiru ta keda kese nan. Dus ta ta great si pa representá bo isla chikitu asina aki den un grupo grandi di hende. Anto Sigur, sigur. e plan t'e pa sigui krese Bai por ta internacional como cantante tambe. Tambe ta un ta un opcion ei. Nos ta wak con e ta bai. Sigur sigur. Mi ta yama bo hopi danki Ito di por a drop in cerca nos un rato. Aunke bo sa nos sa cu bo ta druk pero toch bo a traha un tiki tempo pa nos. Nos ta hopi gradecido. Si si. Anto Nos ta bai, pero nos tin den control cu ta bo lastu. Mi lastu single. Bo lastu single. Aha. A tambe cu ta birando grandi. Of Si, la bira si, si. grandi caba? Si, e, e ta canando, e ta canando sigur, sigur. Esaki ta un mi di dos merengue, mescos cu mira bo dilanti tambe. Dus e tin bon brass section kesenan den dje ei cu, cu publico gusta. Enton si, esei te. Nos ta sera ku Den Control. Shonnan te otro siman den Dale Clave. trankilisando bo kurason. Ta Dios ta, ta den kontrol. I si bo tin un alegria ku bo por keda sin atmití. Ku Dios ta, ta den kontrol. Si bo tin un amor profundo ta konkistando bo kurason. Ta Dios ta, ta obrando. Si bo tin un speransa grandi ku un dia lo bo mir'é. Ta Dios ta wardando bo. Nada niun hende no por kita bo for de protekshon di mi Señor. E ta mi baranka fuerte i lo mi konfia den dje. Si bo no tin preokupashonnan ku ta molestiando bo kurason. Ta Dios ta, ta den kontrol. I si bo ta yen di goso ku bo por keda sin kompartí. Ku Dios ta, ta den kontrol. Si bo ta sinti bo liber sin niun renkor na bo kurason. Ta Dios ta, ta obrando. Si bo tin un loga den shelu pa bo por biba kuné. Ta Dios ta wardando bo. Nada niun hende no por kita bo for de protekshon di mi Señor. E ta mi baranka fuerte i lo mi konfia den dje. Ken ta den control? Cristo! Sí! Oho! No spanta ni preocupa bo, paso ta Dios ta den Su gracia ta riba mi, su presencia ta rondona mi, sí. No spanta ni preocupa bo, paso ta Dios ta den Su plan lo ta cumpli, su paz y gozo lo mi ricibi.